donne speciali che sono madri ed amanti e conoscono bene. Tere hommikust! Meil on täna siis teisipäev, 6. juuni ja nüüd me oleme siis valmis ennast riidesse toppinud ja valmis minema siis Nordkappi. Et see on siit 13 kilomeetrit sõita, nii et ega meil pikka maad ei olegi. Et lähme siis vaatame selle kuulsa gloobuse ära seal siis. Selline äge tee siis sinna Nordkappi, vaated on ägedad. See suht vastik sellise üsna karm tee. Aga selle kompenseerib vaadata. Jõudsime siis siia ülesse kohale. Autoparkla on siin, parkisime auto ära. Lõvi on siin siis. Aga praegu kell on veel nii vähe, et kell 10 alles avatakse vist see punkt, et kus saab pileti osta, et praegu me saame ainult niisama veidi ringi vaadata. Kuidas meil siin selle temperatuuriga siis on? 3 kraadi oli ja tajutav -2 ja isegi mingit lund nagu natuke sajab. No loodame, et vihma ei hakka päris sadama. Aga liigume edasi vaatama. Nii, siin see kurikuulus kera siis on. Kohe lähme ligemale ka vaatame. Oleme siis siin. Vaata siia. Sa oled Nordkapil. No nii. Põhja-Jäämeri siis. Nagu praegusel hetkel kell on veel nii palju varajana, me oleme täitsa üksi siin. Mõned turistid käisid, aga momendil oleme üksinda siin Nordkapi tipus. Kuigi öeldi, et rahvast on nii palju ja turiste palju, aga eks nad tulevad hiljem siis kõik. Tehti lahti juba. Jah, lähme ostame piletit ja saame sooja natuke vahepeal. Nüüd me siis ostsime piletit, siin peaks mingid näitused olema, vaata siin on mingid linnud. Mingid tunnelid on, valguse koobas peaks kusagil olema. Piletid maksid meil kokku 610 krooni vist. Need on need lunnid, millest sa ükspäev rääkisid, on siin Põhja-Jäämere linnud. Ja liigume ringi, vaatame, mis siis päev toob. Pildistada sa ei saa, aga mina filmida saan. Igal juhul mingit sellist teed mööda lähme siis allapoole. Aga vaata, kui detailide rohkelt on need pisiksed nukud ja asjad tehtud, need on mingi, palju need on, mingi 30 sentimeetri suurused. Mingi Püha Johannese kabel, kuhu me praegu siseneme siis. Vaata, miksed valgused siin on ja müstikast. Selline muusika hakkas mängima, kui me praegu siia sisse tulime. Läheneme mingisse valguse koopasse. See on virmalistega seotud, ma arvan, virmaliste koopasega. Aga siin filmi peale tegelikult ei jää midagi eriti. No nii, käisime vahepeal kinos, vaatasime filmi sellest talvisest Nordkapist. Ta oli ka päris huvitav. Aga ilm on vahepeal natuke isegi selgemaks läinud. Aga natuke jalutame siin veel ringi ja
Nii, näitan siis veel korra, et need, mis ma seal enne filmisin, need seal eemal, need asjad. Et see on siis monument, mida siis juunis 1988 7 erineva riigi lapsed kogunesid siia Nordkappi ja jäid siia terveks nädalaks ja tegidki selle monumendi. Kõik need 7 tükki seal siis, mis siis sümboliseerivad koostööd, sõprust, lootust ja rõõmu. Ja siin on siis näha, et neid, ma ei tea, siia video peale vist ei jää, aga on näha, et siin on näiteks siis Brasiiliast ja Jaapanist, Itaaliast on siis need lapsed, Soviet Union, kes siis on selle Thailand, jah, et kes sellise monumendi siis tegid. Vaat nii. Ja nüüd meil on veel ainult suveniiripood ees plaanis külastada. Nii kiiresti lasi jalga, ma mõtlesin, et nagu ägene. Vaatame siis veel seda maastikku siit, loodust, seda olematut loodust. Ma ei tea, kas ma seda juba ütlesin, aga küll küllale liiga ei tee, et meil on siin -2 iseenesest. Tahtsin veel korraks aknast näidata vaadet. Kell on 12 öösel. Näete, jah? Päike paistab. Et polaarpäev. Ja eile öösel kella 3 paiku, jah? Me nägime, siis oli täpselt sama valge. Et imelik on kohe nagu magama minna, aga noh, öö on ju, kui kella vaadata. Nii et igal juhul me paneme nüüd kardinad ette ja lähme tuttu ja on siis nagu on, aga naljakas lihtsalt on see polaarpäev. Jumala valge on toas. On ju? Aga hea tööd. Hea tööd. Tere hommikust siis jälle. Meil on kolmapäev ja 7. juuni ja sõidame siis nüüd Nordkapist ära Alta poole. Kohe me ületame selle ägeda silla, mis siit paistab. Siuke kihvt sild. Aga ilm on meil ilus täna, päike paistab vähemalt praegu. Samas kusagil on näha, et ka sajab. Aga no meil praegu päike paistab ja on 6 kraadi, nii et ja Altasse meil sõita on veel jäänud umbes 200 kilomeetrit, et nii pole pikka sõitu täna. Aga kohe lähme siis siia silla peale. Kahel pool on siis need jordid siin. Ja siin on piire ees, ma ei saa midagi näidata. Ja õige pea me peaksime jõudma tunneli juurde, mis tuleb siis välja, et on merealune tunnel. See on umbes 6 kilomeetrit pikk. 6,8 kilomeetrit ja lähebki ta siis mere alt läbi, et selline huvitav kogemus nagu alguses nagu tunnel langeb ja siis hakkab jälle tõusma maapinnale tagasi. Nüüd siis jõuamegi, see on siis 6870 tunnel siis, või merealune tunnel. Eile sõitsime läbi, et siis nagu ei osanudki seda üleeile jah, et ei osanud nii mõelda, aga seal oli kirjas, et läheme 212 meetrit maa alla. Siuke ta on päris selline. Aga sõidame siis, nii et mere all oleme nüüd. Saime siis tunnelist kenasti välja ka jälle ja maa peal tagasi ja nüüd lihtsalt tegime väikse peatuse. Seal paistab, et saab vihma kusagil kõvasti. Nii tume pilv on seal eemal. Tuuline ka. Niimoodi siis kõrutavadki meil siin tee peal lihtsalt. Hops, läks üle piirde ja nüüd läite ongi, et saab
saame edasi sõita rahulikult. Väike jalasirutuspaus meil jälle. Ja me oleme tegelikult peaaegu Altasse jõudnud sujuvalt, sest et meil on mõni kilomeeter veel Altani. Ja Alta iseenesest on siis Finnmarki suurim linn, kus pidid siis olema kõige lõherikkamad jõed ja kogu aeg ongi tegeletud siis peamiselt kalapüügiga. Aga kõigepealt me esmalt lähme vaatame kirikut, et pidi olema Alta Virmaliste kirik. Et lähme kõigepealt seda vaatama. Ja see siis ongi siis see Alta Virmaliste kirik, mis pidi siis olema Alta kõige kaunim betoonist ja titaanist sakraalehitis. Et lähme vaatame lähemalt. Selline on ta siis siit maja eest. No võt, selline näeb see kirik siis seest välja. Siin hetkel käib mingisugune bänd, siin paneb ennast üles, ilmselt nad midagi siis hakkavad siin tegema. Muidu jumalateenistused on pühapäeviti, pühapäeval kell 11 pidid olema. Ja siin on läheb suhka taevatrepp üles. Ma arvan, et need külje peal, need valgused, need siis nagu jäljendavad Virmalisi, siis see on Orel seal, külje peal ma tegi pilt. Ja on jah. Orel ka, jah. Võt selline ta siis on. Me nüüd siis Alta muuseumi juurde, et siin siis peaks olema need ligi 7000 aasta vanused kaljujoonised. Et lähme siis neid vaatama. Nii, oleme siis siin muuseumis sees, ostsime piletid. 145 Rootsi krooni oli üks pilet. Ma isegi praegu ei oska öelda, mis see eurodes teeb, sa oskad töötada. Ma ei oska ka praegu nii järsku arvutada. Aga siin on õues on ka need näitused, nii et vaatame natuke siin sees ringi ja siis saab õue minna neid kaljujooniseid vaatama. Et selline ta siin on. Nüüd siis jalutame siin õues, vaatame, kas me leiame siis need õues olevad kaljujoonised üles. Siin on 2 rada oli, et üks oli 1,2 kilomeetrine ja teine on 3 kilomeetrine. Et me otsustasime, et me 3 ei lähe, et teeme selle 1,2, et ei või ju ennast siis ära kulutada väga ka. No nii, hakkame vist jõudma kaljujoonisteni. Mingisugused kivid siin juba on, aga seal pool vist vaata inimesed seal midagi juba uurivad. Aga kas see peale küll ei jää siia? Et siin midagi kivi peale joonistatud on. Aga tegelikult siin on. Kes see? Oota. Filmida, aga ma tegelikult, vaat siin on mingi põder, see ikkagi paistab vist. Need kaljujoonised on tegelikult, osad on punasega värvitud. Ja seda ma sain teada, et need on sellest, on see vahe, et 70. aastatel, kui hakati neid, avastati need kaljujoonised ja hakati uurima, siis sel ajal arvasid need teadlased siis või spetsialistid arvasid, et nad omal ajal olidki punase värviga joonistatud ja siis nad värvisid nad üle punaseks. Aga nüüd tänapäeval, kui nad on seda asja rohkem uurinud, siis nad on jõudnud järeldusele, et nad ikkagi ei olnud värvitud. Siin on punaseid ka, jah. Et siis nad avastasid, et need ei olnud värvitud ja sellepärast nad siis nüüd enam neid ei ole värvinud, aga võt siin on neid punaseid ka siis näha, et mis on punase värviga joonistatud. Et sellised nad on siis ligi 7000 aasta vanused. Ja seda räägiti, et neid tuleks vaadata kui tervet tervikut, mitte sa ei vaata nagu ühte põtra, vaid et see ei anna nagu mingit lugu edasi, vaid et tuleb vaadata nagu tervikut, et mis nad teevad või
noh, ma ei tea, mis nad siin teevad, vaatame siis lugu ja tervikut, aga jah. põtra, amps. Siin pidi oluline olema ka kõik need praod ja asjad, mis kivides on, et need ei ole, et võtad mingi suvalise kivi on võetud ja sinna peale tehtud, vaid kõik need praod ka, et näiteks tähistavad mingeid jõgesid või et need on nagu spetsial valitud ja tehtud siis. Korra veel ja kuna me sellele 3-kilomeetrisele ei lähe, et siis me hakkame ilmselt tagasi sammuma. Et põhimõtteliselt on käidud ja nähtud siis see asi. Lähme öömajja ära. Nii, siin samas Alta muuseumis on veel ka selline mootorrataste mingi väljapanek või näitus. Et siin on väidetavalt üks Java, mis on Arvi ütleb, et tal on kodus olnud. Et sellised siin siis väljanäitus. Jõudsime siis kenasti oma öömajja kohale. Koha nimi on siis Alta River Camping. Seal vist on see isegi kirjas. Ja siin on sellised majakesed siin ümberringi. Majutused. Ja meie oma on seal. Arvi sõidab sinna kuhugi, pargib ja me vaatame lähemalt. Sellised majakesed siin siis. Nii, tuba on siis selline, et isegi televiisor on olemas ja siin on siis köök ja nii et ja siin tagapool on magamistuba. Igal juhul mulle tundub, et see on issand, siin on lausa 2 magamistuba. No vot, ongi 2 magamistuba ja siin on siis vannituba selline. Tere hommikust jälle, meil käib usina asjade pakkimine ja täna meil on siis neljapäev kätte jõudnud, on juba 8. juuni. Ilm on suht ilus, natuke külm, aga muidu ilus. Ja peagi siis alustame oma sõitu siit Altast Tromso poole. Natuke ilusat vaadet ka jälle, siin on need mäed on ilusad. Nii, sõidame Tromso poole edasi, siis meil on circa 400 kilomeetrit on sealt Altast Tromsosse kokku. Millise uhke peatuse koha me leidsime siin. Selline äge vaade siin on. Ilus. Turiste ka, isegi turiste peale meie. Tee läheb sealt niimoodi. Tegime väikse jalasirutuse pausi ja see omalegi üllatuseks üldse koha peal. Et selline kost on siin. Ei pannud ennem üldse tähelegi. Pidasime auto kinni, tõime autost välja, siis kuuled, et mis kohin see siin käib. Ja võt selline kost siis. Lihtsalt auto tee ääres siin niimoodi. Siin on need kaljud ja siuke koht siin. Ilus koht. Oleme siis vahepeal jõudnudki sujuvalt Tromsosse kohale. Et siin on päris suur ja tihe liiklus. Aga esimese asjana tulime praegu siia, mis on siis arktiline kirik.
arktiline katedraal oli, Arctic katedraal. Ja ega selle kohta mul muud targemat praegu rääkida ei ole, kui et selle katuse siilud pidid siis sümboliseerima neid pikki talvekuid kestvaid virmalisi. Aga vaatame, kas saame sisse ka äkki või ei saa. See on seest ikka väga ilus kirik kohe. Siit poolt orelit ka, selline ilus orel on siin. Ilus kirik on, jah. Vaatasin, et siin on võimalik küünal ka panna ja oreli fondi toetada, et teeme selle töö ka ikkagi ära siis. Kirikus on käidud ja nüüd siis läheme oma öömajja. Siin on siuke põnev sild, et ilmselt sõidame üle selle silla ja siis juba vaatame edasi, peagi oleme siis oma kämpingus. Kuld vasakule, teine mahasõit. Me oleme Tromsø linna all tunnelis ja siin on need ringristmikud all tunnelis ja on sellised. Et see on nagu väga huvitav iseenesest. Maa all on sellised. Siuksed tunnelid. Pööra ringristmikult paremale. Esimene mahasõit, Mikult otse edasi, teine mahasõit. Et saime siis sealt Tromsø linna alt tunnelist välja, sealt Sigri-Migrist ja nüüd siis sõidame oma öömajja, mis asub Kvaløya saarel. Ilmselt, ma ei tea, ei sellest sillast 400 meetri pärast. Sõida ringristmikult otse edasi, teine mahasõit. Sõime siis kohale. Siin on üks selline majake siin kõrval, ma arvan, et siin võib-olla keegi elab, koht on ilus. Aga meie apartment on see siin siis selline. Parkisime siia ära ja vaatame sisse ka. Nii, saime siis tuppa. Et selline, näed, meil on pudel veinigi jäetud siia. Ja siis siin on köök. Selline. Ja siit siis on väike magamistuba. Magamistoas on televiisor, magamistoas. Selline kena. Ja me vaatame vannitoa ka siis üle. Ooko saun on ka jälle. Saun ja no päris ilus igal juhul. Aga siin on ka 1500 krooni öö, nii et päris kallis ka. Võt nii. Nii, tere hommikust. On siis 9. juuni hommik, reede. Ja me oleme siis praegu Tromsøs. Ja tulime Polaaria on see. Ehk siis see on nagu polaarium ja akvaarium ja mingi selline. Need kuubikud pidid tähistama siin siis jääkamakaid, jääkuubikuid. Ja parkisime auto ära, jahmerdasime tükk aega selle automaadiga, aga no tundub, et nüüd saime ta 1,5 tunniks siia pargitud, et lähme siis vaatama. Siuke hoone siis. Saime siis Polaariasse sisse, ostsime piletid. 2 piletit oli 440 Norra krooni. Ja nüüd siis liigume edasi akvaariumisse, umbes 20 minuti pärast pidi viljaste toitmine hakkama, et tahaks seda küll näha. Mõtlen, et saaks midagi ampata. Vaata, mis üle ujuvad siin. Lahe. Selline äge bassein on meil siin. Siin siis peaks hakkama see
nende treenimine ja toitmine varsti, mida saame vaadata. What else can we do to make and stimulate the animals, both mentally but also physically, so they can have a better life here with us? See how some of these smart animals with very Selle ühe nimi on Maisa. Vaata, seal tõstetakse üles. Ja teavad ära ämbri järgi, et milline on tema ämber. Saab siis selle teise sinna kaaluma. See sõi mõned kalad sisse ja siis läks kaalu peale kohe. Ei ole siin midagi. Siis vaadatakse, kas võib veel süüa või äkki. Siin näeb seda liikumist. No nii, hülged said meil nüüd söödetud. Olid kenasti kaalus väidetavad, või 300 kilosed. Ja nüüd siis vaatame, mis siin veel vaadata. No nii, Polaariumist saime nüüd välja. Ja oleme tulnud siis nüüd siin on siuke Fjellheisen ja siit peaks siis saama selle köisraudteega üles sõita. Näe, üks sõidab praegu üles, üks läheb seal. Et siin me siis lähme vaatame. Oleme siis siin köisraudtee peal ja hakkas liikuma see asi, et sinna ülesse siis sõidame. Ja siis ülesse. Selline on see maja ja sealt siis saab ilusaid vaateid vaadata. Siin posti peal on mingid sildid, mis kus pool asub. Leedu on täitsa nimekirjas, aga Eestit ei ole. Rada sinna vaateplatvormile siis, et linnavaadet nautida. Mingi post siin. Nii ägedad vaated. See on see Tromso linn, üle selle silla me sõidame, kui me sinna lähme. Tromso kesklinn on seal saare peal. Ja siis seal taga on teine sild. Ma ei näegi praegu, kas see paistab või ei. Aga seal on ka sild, siis me sõidamegi nagu üle 2 silla, kui me lähme oma sinna ööbimispaika. Aga ma äkki on selle saare peal meie see elamine. Ma ise ka ei oska.
täpselt ei oska nagu aru saada. Aga väiksem saar oligi, see oli see suur saar ja seal oli teine kõrval. Ja see sama saare peal olemegi. No see suur siin ees, siin on see kesklinn, Tromsø kesklinn on kõik siin selle suure saare peal. Ja me olemegi see tagumises. Aga meie oleme selle väiksema saare peal ja me oleme siinpool küljes kusagil. Nii et... Jah, nii et me tuleme, sealt tuleme üle ja siis tuleme siia poole. Me oleme kuskil suht koht siin küljes. Siin selliseid kivist trollikesi ladunud. Siin platsi peal on neid tegelikult päris palju. Selle eespool oli ka. Selline äge koht siis. Nüüd siis tulime trollmuuseumisse. Läheks vaataks trollitsi ka natukene siis. Silt ka siis ja siit saame siis minna trollimuuseumisse. Siin siis on trollikesed. Vaata, kui suur ta inimesega võrreldes, vaata, kui väike on inimene siin kõrval. On selline nagu samblastroll oleks, üks silm paistab. Kas sealt võib minna sinna? Jaa. Eli sinna? Meretroll. Kes on elanud kogu aeg siin Tromsøs. Muuseumis on selline puhketuba ka tehtud, et saad siit omale kohvi võtta, kui tahad ja siis istud ja puhkad ja loed raamatuid vahepeal. Trollimuuseumist saime siis tulema ja nüüd oleme lihtsalt Tromsø linna peal tulime vaatama. Jalutama, külmkapi magnetit otsima. Mingi kirik ja rahvas istub siin. Siin on suveniiripoed siin tänava äärtes. Saami shoppe. Igasugused erinevad. Me oleme Tromsø jalakäijate tänaval. Siin on siis need igasugused pisikesed poekesed ja näed, trollid istuvad seal. 2 trolli.